Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardh walakin kadzdzabu fa aghadnahum bima kanu yaksibun. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian yang saya banggakan, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Karangasem Demak rahimakumullah. Mangan iwak, minumnya susu. Hai orang Demak, I love you. Yakinlah malam hari ini hujan itu turun bukan jatuh. Karena yang jatuh aku, jatuh hati sama kamu. I love you matamu lanang. Perjalanan saya cukup bau Bapak Ibu. Saya tadi sore jam 5 masih turun panggung dari Dieng dalam keadaan hujan lebat. Tapi alhamdulillah hujan di semua tempat tidak mensurutkan langkah dan kaki kita untuk bersama-sama belajar ngaji di majelis ilmu ini. Apalagi kemarin ada panitia utusan Pak Joko datang ke pondok, Gus besok malam jadwal di Demak. Kalau diurut dari sisi nasab, para kiai kula matur, mbah saya itu jatuhnya masih dari Demak, urutan ke-17. Miftah Maulana Habibur Rahman punya bapak Kiai Muhammad Muradi, punya bapak Muhammad Usman, punya bapak Muhammad Jalal Iman, punya bapak namanya Muhammad Boniran, punya bapak namanya Jalal Iman, punya bapak Kiai Karyonawi, punya ibu Nyai Madarum, punya bapak Kiai Ilyas, punya bapak Muhammad Besari. Muhammad Besari itu saya nomor 9, makamnya di Ponorogo. Bagi Rena ada penyuguh para salaman. Oh, salaman nyuguh. Delalah ana degan sedotane ketinggalan. Oh, no. Sedotane gowede iki rumah sama ngombori cangkem sapi ya Bapak piye. Dene ra umum. Apa meneh kae? Oh, kopi. Menawi teng Yogya niku gelas ngoten iki kelasé gelas angkringan. Ning kene iki nyuguh cangkem kiai. Ataukah cangkeme kiai kaya angkringan? Kowe ngapa meneh cah lemu melu-melu. Jenggotmu kaya wedhus. Oh, perangkat nih yo. Kepala seksi napa nih? Kepala seksi bangunan matamu. Pantesan wetenge kaya cor-coran. Kowe aja lemu-lemu mul. Aja lemu-lemu. Wong lanang ki lak wetenge gedhe biasane manuke cilik ya. Mul. Nah, Mbah Muhammad Besari niku Bapak Ibu, niku mbah kula lak kula niku urut 9, niku waline Ponorogo. Mila kathah kiai-kiai Jawa niku salah satunya saking Tegalsari Ponorogo. Lah urutane sampean Demak pundi? Mbah Muhammad Besari mbah kula sing nomor 9 niku duwe bapak makame teng Nganjuk nyuwun sewu teng Caruban. Caruban niku mlebune Madiun. Namine Mbah Anom Besari.
Mbah Anom Besari duwe bapak namine Kiai Abdullah Mursad, makame teng Kediri. Abdullah Mursad duwe bapak namanya Pangeran Demang. Pangeran Demang duwe bapak namanya Pangeran Demang I. Pangeran Demang I duwe bapak namanya Susuhunan Wirasmoro, duwe bapak namanya Panembahan Praworo. Panembahan Praworo niku duwe bapak namine Sultan Trenggono. Sultan Trenggono duwe bapak namine Raden Patah. Raden Patah duwe bapak namine Prabu Brawijaya. Dadi menawi saking Prabu Brawijaya kula urutan nomor 18, saking Sultan Demak Raden Patah kula urutan nomor 17. Jadi nyuwun sewu, kula alhamdulillah sampai ngurutke sampai mbah kula sing wedok sampai Kanjeng Nabi kula apal. Lak Joko, jenengmu Joko sapa mau? Joko Legowo, Joko Tingkir, Joko Kendil. Joko Legowo. Nah, maksud kula ngeten. Saya meyakini Bapak Ibu, kok saiki ana wong gedhe senajan to bapake niku biasa-biasa mawon. Biasane mbiyen duwe tukulan apik. Kula wangsuli. Kok saiki ana wong ampuh niku biasane mbiyen mbah-mbahe mbuh nomor pira. Niku mesti duwe tukulan apik. Kadang-kadang kita menilainya itu salah. Kayak bapaknya ra sapa-sapa kok anaknya dadi wong gedhe ya. Dia hanya melihat bapaknya tapi tidak melihat generasi sebelumnya. Mila saniki ampun salah. Kadang-kadang bapaknya kiai cilik kok anaknya dadi kiai gede. Ah, kuwi berarti mbiyen mbahe ana mbah sing gede. Yakin nih. Lah Joko Legowo ketoke mbahe ya sing tungkake diselonjorke ning ngarep. Oh, iki ternyata. Orang rumangsane tungkake meletek-meletek yuyu. Oh, napa asam urat? Oh. Lah asam urat kula tambani. Mungkin jenengan kondur pados gula batu nggih. Gulane diwenehke aseme watune nggih nutuki urate niku mari. Nah, maka nyuwun sewu. Begitu malam hari ini saya dikasih tahu ngaji ning Demak, kula ampun sak untawis ra budal teng Demak, ya wis sesuk mangkat. Sing ngundang sapa lurah, ya wis didandani lurahe muga-muga selamat. Amin. Soalnya kula wingi bareng ngaji teng Blora, kula kalih Pak Bupati, lurah-lurah dikumpulke kula kandha, he para lurah eling-elingen. Endi ana lurah urusan karo polisi kuwi biasane penyakite siji. Napa Gus? Nguntal dana desa. Ku ngono to. Lah, wonge mulai ki stroke to, Kang. Ketoke kepikiran soal dana desa iki lho. Mila lah Joko Legowo pengen selamat aja sekali-kali nguntal dana desa. Soalnya dadi lurah niku undang-undangnya siji Mas Legowo. Lak bener berprestasi jangan minta untuk dipuji, kalau salah siap-siap dicaci maki. Mila sanggon-gon lurah niku kelasé fitness. Napa niku fitness? Awake fit atine ngenes. Nah, tapi ra apa-apa blangkonmu kaya aku kok. Kamu niru-niru aku ya. Tapi ya lucu, masa ndase ora blangkone gede ndase. Tapi sama matamu sama ya beda kok. Saya itu mengidentikan diri dengan blangkon sejak tahun 2006. Bar gempa bumi teng Bantul. Nah, niko kula langsung nganggo blangkon. Karena saya punya konsep dakwah itu nyuwun sewu membudayakan agama, bukan mengagamakan budaya. Lah orang gagal paham mana budaya mana agama. Maka saya kemudian pakai belangkon bahwa budaya itu bisa mendukung dakwahnya agama. Dan alhamdulillah Pak, akhirnya orang mengakui belangkonnya Gus Miftah. Bukti ini nopo? Muktamar NU teng Lampung, kula nyumbang panitia muktamar, saya nyumbang 1 belangkon. Belangkon saya jual dilelang. Alhamdulillah, adik-adik tahu belangkon Gus Miftah laku berapa? 900 juta. Belangkonku payu 900 juta. Lah gitu ku belangkone Joko Legowo lak sak ndase ra payu. Coba Anda bayangkan belangkone mawon 900 juta yu. Piye sarunge? Apa meneh isine? Isine belangkon. Nah, malam hari ini monggo ngaji bareng-bareng kagem Karangasem. Kula pengin bar pengajian iki insyaallah Karangasem dados desa ingkang sae. Amin. Saya tanggal 11 Oktober kemarin Pak Joko Legowo diundang oleh Presiden Jokowi di acara Investor Daily Summit 2022. Acaranya bukan pengajian tapi pertemuan investor dunia di Jakarta. Dihadiri oleh
Pak Presiden, para menteri, Pak Kapolri, dan para pengusaha dalam dan luar negeri. Isu yang dibahas apa? Ketakutan dunia terhadap resesi global tahun 2023. Nah Bapak Ibu, yang pertama pengen saya sampaikan, Pak Joko dan marga masyarakat Karangasem. Allah dawuh wonten Al-Qur'an ngeten, Pak. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Katakanlah sekali-kali musibah itu tidak akan pernah menimpa kami kecuali yang telah Allah tetapkan untuk kami. Apapun keadaan di tahun 2023 niku sampun ditakdirkan oleh Allah. Tapi yang perlu diingat Bapak Ibu nyuwun sewu, Allah itu kan membuat dua risalah besar. Risalah pertama namanya takdir, risalah kedua namanya doa. Takdir itu apa? Takdir itu proposal Allah untuk manusia. Sementara doa itu adalah fasilitas yang Allah berikan kepada manusia untuk bisa merubah takdir. Maka disebutkan la yaruddul qada illa bidu'a. Tidaklah dapat menolak takdir kecuali dengan doa. Mila nyuwun sewu. Ketika kemudian hari ini masyarakat dunia khawatir tentang resesi global, nggak ada alasan orang Indonesia untuk takut dengan resesi global. Soalnya apa? Indonesia adalah negara agama. Walaupun bukan negara agama tapi negara yang sangat agamis. Bukan negara Islam tapi sangat Islami. Kenapa? Karena negara Indonesia berketuhanan yang Maha Esa. Lah, lak ndelok sangka niku nih. Kudune dengan ancaman resesi global atau apapun itu wong Indonesia kira perlu khawatir. Apalagi wong desa kaya awake dhewe. Yang daya tahannya itu jauh lebih kuat dibandingkan orang kota, Bapak Ibu. Wong desa niku lak berdikari, berdiri di atas kaki sendiri, mandiri. Coba wong desa iki pengen mangan apa to? Pengen mangan pisang ya pisange dhewe. Pengen mangan kacang ya kacange dhewe. Pengen makan apa jenenge jok. Oh telo, pengen mangan telo ya telone dhewe. Pengen mangan sayur ya sayure dhewe. Pengen mangan sego ya berase dhewe. Pengen mangan endok ya endoke pitik goblok, endoke dhewe niku lho. Sing iso ngoten niku namung tiyang desa, Pak. Lah wong kutha ora iso, ora iso. Maka nyuwun sewu, kekhawatiran itulah yang kemudian hari ini harus kita singkirkan. Bayangan-bayangan yang justru membuat kita ketakutan. Makanya lah cara Imam Al-Ghazali nyuwun sewu, wong niku lak pengen selamat gampang kok. Ditoto matanya, ditoto kupingnya. Karena seseorang berbuat baik atau buruk itu awalnya dari mata yang melihat dan telinga yang mendengar. Lah saniki nyuwun sewu, yang masuk ke dalam otak dan hati kita niku Pak Lurah nyuwun sewu, gara-gara medsos niki naudzubillah min dzalik. Semuanya masuk tanpa pernah kita filter. Oh, pemene adik-adik lak wis ndelok TikTok, gambar apa ono ning TikTok. Saiki cah cilik takoni, "Dek, bukunya di mana?" Jawabannya napa cah cilik? "Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya." Malah raw. Mila kula gadah cita-cita. Sesuk lak kula ning alam kubur takoni karo Munkar Nakir, "Miftah, man rabbuka?" Langsung tak jawab, "Kamu nanya." Giyebuk ndasmu karo malaikat. Kaya ngono viral lho Pak saniki. Nggih napa mboten? Kancane Joko yo ngono, "To, ganjel to." Niku yo viral. Apa saiki, Pak? Loh, kayak delokan kae lho. Mangkubur, lha kayak hafal kayak. Wong gaweane kok ngono. Ngono ku yo viral. Maka nyuwun sewu, kalau kemudian dari pandangan mata dan pendengaran telinga ini tidak kita filterisasi, terutama soal tentang masa depan, akan banyak kekhawatiran-kekhawatiran. Berarti apa yang harus kita lakukan? Coba nyuwun sewu tolong dijawab Pak Joko, Bu DPR, kali Bapak Ibu. Pak Joko punya S. Niki coba dijawab nggih. Bayangkan Bapak Ibu naik perahu. Di tengah sungai, perahunya bocor. Di samping perahu banyak buaya. Apa yang harus Anda lakukan? Kamu nanya tak ajar lah malah.
Dijawab malah takoni malah kamu nanya mantan. Ciloko iki. Kowe teko meneh. Kamu nanya. Ditakoni malah kamu nanya, kurang ajar. Acara selanjutnya pergantian cangkir kopi. Alah. Mongah-mongah bener nih. Kopi ini kudu panas. Dan Pak Lurah, kalau saya dikasih kopi panas langsung saya minum. Karena saya punya prinsip, jangan pernah kamu sesali kopimu dingin, karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Ambune ya Allah sangit banget. Germatamu. Kini gue jok. Kamu bilang sama istrimu, Dek, kamu tahu nggak kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya, ngono loh jok. Jokowi pinter ya, rupanya elek bojone ayu. Kowe pinter Jok. Niki berarti besok Joko karo Mbak Iko ki konsepnya sabar dan syukur. Joko syukur duwe bojo ayu, ya sing wedok ya sabar duwe bojo rupane kaya Joko. Ngono lho Jok. Tapi memang teori ini anaknya Nabi Adam lah ngoten Bang. Anaknya Nabi Adam Qabil Habil itu kan pernikahan silang. Lak sing lanang ganteng, sing wedok elek. Sing lanang elek, sing wedok ayu. Lah iki dipraktekke karo Joko karo bojone. Lah, mila bocah-bocah Banser sing rumangsa rupamu elek santai wae le. Insyaallah sesuk bojomu remuk. Remuk sum-sum. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, coba iki dijawab tenan malah kamu nanya, meneh tak kekrek lho. Malah kamu nanya, kuwi mboke malah guyang-guyu tak pikir ngopo beno pamer kawat gigi. Lah bojo kula larang, mungkin nembung kula to Mas Joko. Bah, kula tak pasang kawat gigi. Ra entuk. Lah napa? Pek kowe nganggo kawat gigi tak cipok nyantol cangkemku aku. Oh kayak baik kayak. Itulah bedanya cewek zaman dulu sama cewek sekarang Pak. Kalau orang dulu bilang apa Pak? Otot kawat balung besi. Kalau sekarang gigi kawat untuk selfie. Ya, santai aja Nduk kalau kamu merasa merongos. Ingat merongos itu adalah mingkem yang tertunda. Oh mau copot apa merongos sih kamu? Kalau kamu merongos kan menghadap peribahasanya, merongosong berbunyi nyaring. Nah. Napa? Oh tong kosong ya. Tak pikir merongosong berbunyi nyaring. Awakmu ki lak merongos rong kuliah wis duwe gelar Nduk. Gelare MSc. Nah, merongos sak cangkeme. Coba Bapak Ibu bayangkan. Bayangkan kalau Anda naik perahu di tengah sungai, perahunya bocor. Di samping perahu banyak buaya. Apa yang harus Anda lakukan? Rata-rata jawabannya tawakal, pasrah, doa. Bukan itu. Pangan boyone mbahmu, pangan boyone. Jawabannya bukan itu Pak. Bayangkan kalau Anda naik perahu, perahunya bocor di tengah sungai, di samping perahu banyak buaya. Apa yang harus kita lakukan? Yang harus kita lakukan adalah berhenti membayangkan. Loh. Soalnya apa? Uripe awake dhewe niki kacau gara-gara banyak bayangan masa depan yang belum pasti. Makanya quote-nya Gus Miftah apa? Bayangan itu adalah ilusi buruk tentang masa depan. Daripada kamu menghabiskan waktu terhadap sesuatu yang belum terjadi, mendingan mempersiapkan diri untuk menghadapi. Padha kali bayangan resesi global niku. Lateng Jakarta niku medeni banget, Pak. Karena seolah-olah ini kiamat bangsa Indonesia, ancaman inflasi dan lain sebagainya. Awake dhewe wong desa santai mawon. Maka kemudian ayatnya walak dawuh, huwa maulana. Kalau kamu pengen selamat, ingatlah
Allah adalah satu-satunya penolong. Kowe saiki lak mung duwe backing le, halah. Umpamane Pak Lurah duwe backing bupati, bupati ini ya iso masalah. Kowe duwe backing polisi, oh polisi ini malah mumet dhewe tembak-tembakan. Ayo karepe ngopo? Satu-satunya backing kita niku sinten Pak Polisi? Allah. Makanya kemarin pas di Bojonegoro, pas di Probolinggo saya sama Pak Kapolri saya bilang, Pak Kapolri ingatlah, badai itu datang tidak untuk mengganggu hidupmu tapi untuk membersihkan jalanmu. Mila dan jenengan pangkate cilik rapopo, sing penting selamat daripada jenderal dipecat. Sambu matamu sambu. Kamu tahu Dek, apa bedanya jeruk sama kamu? Kamu nanya. Nah, jeruk itu mengandung vitamin. Gue ini jok, aja lo jok. Jeruk itu mengandung vitamin C. Kamu mengandung anak kita. Iya, ngono lo jok. Carane ngono ora. Codot. Kayak banser kayak. Mbak, kamu pilih anggur apa apel, Nduk? Anggur. Itulah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel, tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Karena cewek lebih suka diapelin, gak suka dianggurin. Iya. Tenan anak buah Samsudin. Nah, makanya konsep membangun sebuah desa yang baik itu Pak Joko. Wau lah teng mukadimah wala kula mun maca ayat. Ayat sing kula waca wau surat napa niku? Sing kula waca wau nyuwun sewu, Allah dawuh wonten surat Al-A'raf ayat 96. Walau anna ahlal qura aman. Kalau seandainya penduduk negeri itu beriman, wattaqau dan dia bertakwa. Jadi syaratnya desamu ki supaya mendapatkan apa? La fatahna alaihim barokati minas sama. Allah melimpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Syaratnya mengeluru, wargamu kudu duwe iman, wargamu kudu takwa. Syaratnya pinten Pak Bu? Loro, iman lan takwa. Mila nyuwun sewu, piye carane saiki Pak Joko ndadekke masyarakat yang beriman? Carane gampang, lurahe ya kudu pemimpin yang beriman. Piye-piye lurah niku imam niku ning ngarep, sing jenenge wong ning ngarep niku mesti dicontoh karo sing ning mburi. Mila aku pesen karo Joko, awakmu dadi imam ra usah baperan. Pemimpin-pemimpin awake dhewe niku rusak mergo napa? Baperan. Contoh, kula ngaji DPR protes. Ra mutu niki. Lak Kiai Ma'ruf niku lak dawuh ngeten. Sesuk penghuni surga iki paling banyak wong Indonesia. Soale napa? Soale man qala akhiruhu la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir hidupnya mengatakan la ilaha illallah, dia masuk surga. Lah, negara teng donya niku sing paling kathah wong Islame pundi? Indonesia. Mila miturut Kiai Ma'ruf, sesuk negara teng donya niku sing paling kathah mlebu surga niku wong Indonesia. Lah kula teng Jakarta ketemu anggota DPR RI, Mbak. Gus, lah anggota DPR niku mlebu surga napa mboten? Oh mlebu surga. Termasuk DPR sing korupsi. Heeh. Begitu DPR korupsi mlebu surga, Kiai Demak protes karo malaikat. Malaikat, niku ana DPR sing korupsi kok mlebu surga pripun? Dijawab kali malaikat, Pak Kiai Demak jenengan sing sabar. DPR koruptor niku masuk surga hanya kunjungan kerja. Sing jenenge kunjungan kerja niku suwe napa mboten? Ora, nyuk balik meneh. Lah kula ngoten niku kok nyuwun sewu to. Ana anggota DPR iki tersinggung to. Lah, kuwi DPR tersinggung kuwi. Oh, terusan. Maksud kula napa? Lah dadi pejabat, wong ning ngarep, wong gedhe, wong dhuwur kuwi aja baperan. Lah Pak Lurah pengen ra dikritik, Joko pengen ra dikritik karo wargane gampang. Ora usah dadi lurah, beres to. Nggih napa mboten? Sing ngono kuwi sing ning ngisor ngrasani sing ning dhuwur. Sing ning mburi ngrasani sing ning ngarep. Wong cilik ngrasani wong gedhe. Anane iki Joko ngrasani Pak Jokowi, ora Pak Jokowi ngrasani Joko Legowo. Sing dirasani apane, Jok? Mila awakmu pengen ra dirasani ya ora usah dadi lurah. Santai mawon.
Kritik membangun aja ora apa-apa. Cuman memang di Indonesia ini ada kesalahan. Yang kemarin saya sampaikan. Nopo kesalahan nih? Wa ainur ridho an kulli aibin kalilatin. Orang itu kalau sudah cinta, Pak, seburuk apapun gak akan kelihatan. Tapi sebaliknya, wa ainus sukti an kulli khairin tubdil masawiyah. Kalau orang itu sudah benci, sebaik apapun juga gak akan kelihatan. Podo kali pemerintah. Salah kita tuh di sini. Mila cara awake dhewe lah kita delok iki lah rupa-rupa NU kabeh to niki ketok niki. Nah niki NU to, Joko NU rupane kaya besek kok. Jok ya. NU. Oke mangan ya Jok ya. Yo, diarani wong NU bangga lho Jok. Oh jangan, mosok dadi wong NU ora bangga. Dari semua status yang saya miliki, yang paling membuat saya bangga adalah saya adalah warga Nahdlatul Ulama. Wah, gagah. Lah, cara wong NU itu kan begini Pak Joko. Kalau tadi ngomong kritikan kepada pemerintah, Allah dawuh wonten Al-Baqarah 143. Ayat Al-Baqarah niku jumlahnya piro le? 286. Lah niku ada ayat pertengahan sing apik banget. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasaton. Allah itu menghendaki kita untuk menjadi apa? Umat yang tengah-tengah. Tegese ngene, lah aku tengah-tengah karo Jokowi. Joko sebagai lurah bener tak dukung, salah ya tak kandani. Niku berarti wasatiyah. Orang kaya saniki, lah wis benci sebaik apapun pemerintah tetap dibenci. Lah wis seneng sejelek apapun tetap didukung. Niku salah. Sing jenenge wasatiyah niku tengah-tengah. Niki tongkat kula nggih. Sing jenenge wasatih, wasaton niku tengah-tengah mriki. Orang nganan, orang ngiri. Niki jenenge wasatiyah. Kowe ngerti jok iki tongkate sapa? Tongkate Ki Entus Susmono. Sakderenge sedo kae meneh aku tongkat. Lah niki sak nggon-nggon pengajian kula gawa napa Pak Joko? Supaya lak pengajianku ana pahalane Ki Entus Susmono kecipratan jariah. Amin. Mila lak Pak Joko pengen oleh jariah aku sangka-sangka aku ya menehi apa ngono. Ya aku mau cerita Jok. Rasa mau pikir. Cangkeme luwes banget ya Jok ya. Contoh ngeten, saya ketika berhadapan dengan pemerintah, aku kan sering banget diundang pengajian Pak Jokowi. Apa ketemu Pak Jokowi? Sering banget. Pernikahan Atta Halilintar, nasihat pernikahan Pak Jokowi kali Bu Jokowi nggih ngrungokke ceramah kula. Acara ulang tahun HIPMI, apalagi lah artis-artis. Artis-artis niku lah punya kebiasaan kalau mereka menikah, yang memberikan nasihat pernikahan Gus Miftah. Dari Anang Asanti, Atta Aurel, Dedi Sabrina, Via Valen, Yeni Inka, Ria Ricis, Lesti Kejora, ora. Yakin ora. Lah ngajine karo aku nduk, tapi pas nasihat pernikahan bukan saya. Orang ngaku matamu kok orang ngaku gitu. Encen ora kok. Lah si Rizky Bilar ngaji karo aku. Mong pesen kula siji wong Karangasem wong Demak niku. Ora sampe melu-melu kasusé Lesti. Lah wong sing lapor ya Lesti, sing dilaporke ya bojone Lesti, sing nyabut ya Lesti. Kok sing cerewet cangkemmu? Ngapa to? Ah, ngeprank. Itulah jeleknya orang Jawa niku napa? Sing lakoni adem ayem, sing nonton kakean, cangkem. Tenan. Aja nesu-nesu. Lah, contoh ngeten, kula niku termasuk orang yang selalu mendukung kebijakan pemerintah. Tapi kalau pemerintah salah, ya kula eleke, Pak. Masih ingat kebijakan Pak Jokowi tentang legalitas miras. Pak Jokowi tanda tangan, Pak Joko. Sapa ngerti iki jenenge Joko Legowo, sesuk dadi ngene, Jok. Miturut Jongko Joyoboyo, Presiden Indonesia iki rata-rata mburine O. Mila ana bahasa Soekarno, Soeharto, Susilo Bambang Yudhoyono, Joko Widodo. Sapa ngerti sesuk Joko Legowo. Umpamane lho rupamu manduk-manduk. Manduk-manduk. Amin lho, Jok. Sapa ngerti minimal presiden Blambangan kan ra ngerti, Jok. Lha tenan, lak niku cara Jayabaya niku presiden Indonesia mburine O, Pak. Mila Pak Amin Rais niku selawase ra iso dadi presiden. Soalnya mburine O dadi lucu, Amin ra iso. Lah iya ra iso. Rata-rata ora kabeh goblok. Protes aku iki. Rata-rata tapi ora kabeh. Gus Dur ya ora.
Lah ya ora oh. Oh. Iki suwe-suwe cek tak santet meteng lho iki. Anakmu tak jawab? Ponakan. Oh ponakan. Nah, ketika Pak Jokowi membuat keputusan legalitas miras, saya pertama kali yang teriak, wartawan ketemu kula teng omah kula Jakarta, Gus bagaimana dengan kebijakan Pak Jokowi tentang legalitas miras? Saya menolak. Langsung saya buat statement di media massa, saya bilang, Pak Presiden yang terhormat, saya Miftah Maulana Habibur Rahman, saya menolak kebijakan legalitas miras. Saya pendukung Bapak, tapi saya tidak setuju dengan kebijakan Bapak. Kenapa? Karena keharaman khomer dalam Al-Quran itu qot'i, mutlak, gak bisa diganggu gugat. Maka saya menolak kalau miras dilegalkan. Bagi saya minuman keras yang layak dan boleh dikonsumsi hanya satu, apa? Es batu. Sehari kemudian nyuwun sewu Pak praktek telepon kula, Gus kebijakan presiden dibatalkan. Artinya apa? Sekelas presiden saja kalau kemudian kita menyampaikan kritik dengan cara yang baik itu diterima. Kan persoalan tentang Indonesia itu kalau sudah mengkritik itu mencaci maki Pak, hinaan, cacian, bahasanya kotor, itu nggak boleh. Wong Karangasem jenengan nggak setuju dengan kebijakan Pak Joko Legowo ento, tapi aspirasi untuk menyalurkan itu dengan cara yang baik. Makanya kenapa ada bahasa watawa sobil haki watawa sobi sober. Nyatanya Pak Jokowi menerima kritikan Gus Miftah, maka hari itu Gus Miftah trending Twitter nomor 2. Nomor 1 Wulan Guritno kasus perceraiannya. Trending topik nomor 2 Gus Miftah menunggu berakhirnya kapan masa idah Wulan Guritno berakhir. Rasa gaya le, aku saiki pengajian di Jakarta iki malah jamaah aku rondo-rondo tak kandhani. RND. Ono jandes-jandes lah pokoknya. Modelnya macam-macam, ada jablay, janda lebay. Ono yang paling galak Rojali, rombongan janda liar. Soalnya sing melu pengajian kula Pak rondo-rondo Pak. Wika Salim, Aura Kasih, Selin Evangelista, Nikita Mirzani, sing paling anyar idolane Pak Joko Legowo, lu cinta Luna. Wah. Ketoke wayu jok, begitu tak rangkul busine metu, tungul walah lanang aku. Ciri-ciri wong NU ini lho jok, ana mengaji ngerokok, iki NU tenan nih. Pak Surya jelas to ni'matul udud ba'da dahar. Lah cara santri wa ni'matud dahar ba'da dukhul. Ora paham. Kula ki alhamdulillah Kiai, kula kacilek ora tau ngerokok. Bapak kula ngerokok, mas kula ngerokok, adik kula ngerokok, santri kula ngerokok. Kula ora tau ngerokok. Mbak-mbak jilbab putih kalau mencari suami seneng yang ngerokok apa tidak? Gus Miftah ya. Kamu nanya. Nah, kita boleh kok. Coba kita lihat bagaimana kemudian Al-Quran menggambarkan bagaimana cara mengkritik pemimpin yang baik. Satu ketika Harun Ar-Rasyid, itulah khalifah top nih, kelasnya wali nih. Niku didatangi sama ulama-ulama yang mohon maaf Pak, bahasanya agak keras. Dia datang kepada Harun Ar-Rasyid dengan mengatakan, ini nasihun lak. Wahai Harun Ar-Rasyid, saya akan memberikan nasihat kepada Anda. Famusadidun alaika, tapi sorry ya, nasihat saya agak keras. Falatajidanna fi nafsika alayya sayan, tolong Anda jangan marah dengan saya. Jawaban Harun Ar-Rasyid apa Bapak Ibu? Innallaha ta'ala qad arsala man huwa khairum minka. Sesungguhnya Allah pernah mengutus orang yang lebih hebat dibandingkan Anda. Maksudnya siapa? Harun dan Musa. Ilaman huwa sarumini, kepada orang yang lebih jelek dibandingkan saya. Maksudnya siapa? Fir'aun. Allah perintahkan kepada Harun dan Musa ketika memberikan nasihat kepada Fir'aun dengan bahasa apa? Fakulalahu qawlan layyina. Harun, Musa, berbicaralah dengan Fir'aun dengan bahasa yang lemah dan lembut. Saniki ngeten. Allah memerintahkan Harun dan Musa untuk berbicara kepada Fir'aun dengan bahasa yang lembut. Lah saniki jenengan mencaci maki presiden Indonesia. Pertanyaan kula sederhana. Napa Pak Jokowi niku luwih elek tinimbang Fir'aun? Apakah Pak Kiai Ma'ruf itu lebih hina dibandingkan Fir'aun?
Saya kira satu-satu. Apa lurahmu ki luwih elek tinimbang Firaun? Ya ora. Firaun iku menungso sing ngaku Gusti Allah kok. Ana rabbukumul a'la, aku adalah Tuhanmu yang paling tinggi. Soale uripe Firaun niku Pak Joko digawe pewenak karo Gusti Allah. Firaun niku dalam sejarah sililitan mung ping pisan tok. Mangan sililitan misuh-misuh. Akhirnya Allah ngutus malaikat dandani untune Firaun. Malaikatnya takon, Gusti Allah, napa kok kula kedandandani cangkeme Firaun? Oh, malaikat, cangkeme Firaun dandanono sing rapi, mosok ngaku Gusti Allah kok cangkeme sililitan. Firaun iku wonge seneng terus ora tau susah, duwe duit terus ora tau duwe utang. Mila kok ana wong Karangasem seneng terus ora tau susah, aku curiga jangan-jangan cucune Firaun. Mila lak dum-duman BLT ke awakmu kadang-kadang ora kebagian ora apa-apa. Sing mesti entuk BLT ki mung Firaun tak kandhani. Jajak. Proyek Covid iku sing paling dadekke Joko Legowo mut apa? BLT. Lah kok piye? Sangka pemerintah pusat datane 20, datane Joko 30. Lah mau darah ya kowe. Sing diwenehi sapa? Sangka pemerintah 20. Datane Pak Lurah 30. Akhirnya lurahe mumet sing dibagi dulure dhewe ngene. Ora ngono lho. Curigane masyarakat mesti ngono kuwi, Jok. Oh lho sing nampa paling dulure Joko dhewe. Kamu nanya, ngono ki, Jok. Apa iya? Ila nyuwun sewu, Jok, rasa baper. Firaun niku nyuwun sewu, Pak. Tapi beda, lak Joko kan percayane karo kiai, buktine pengajian ngundang kiai. Lak Firaun kan percayane karo dukun. Maka salah satu kebijakan Firaun membunuh bayi laki-laki itu karena perintah dan bisikan dari dukun. Mila kok ana wong Karangasem luwih percaya karo dukun tinimbang karo kiai, kuwi jelas sisa-sisane Firaun tak kandhani. Lha tenan le. Awakmu ki mbok nyonto kanca-kanca Banjar lho. Aku ki seneng nek kanca-kanca Banjar semangat pengajian ngoten iki. Ning kadang-kadang ana sing kebablasan. Gus, kula sowan Gus Miftah nggih. Kula mang gawe kebal. Carane piye, Lek? Diuntali gotri. Ya Allah aku. Dadi lek awakmu pengen kebal, sowan nggonku ki salah. Lek arep ngaji bener. Aku tak kandhani. Wah, lek nguntal gotri iso gawe kebal mbok sekalian diuntal sak peleke. Aku ya ngono ta. Saiki sing ngampuh ki ra wong sing kebal e. Mila si Atta Halilintar tak takoni. Atta kowe pilih ndi? Tak kayak doa anti miskin apa anti bacok? Jawabannya anti miskin. Lah anti miskin itu insya Allah kebal, bahkan kebal hukum. Tenan lah di duit kandani kok. Iya Job. Betul. Tahu ngerasake kok. Rambutmu gondrong didik kayak aku loh Job. Cita-citanya. Samsudin mbahmu ngawur wae. Oh tapi ya aja kayak Samsudin nih gitu ini. Jadi ngeritik pemerintahan itu angsal mawon, tapi dengan cara yang baik. Faqula lahu qaulal layyina. Dengan cara yang sopan. Kula niku sering banget berseberangan dengan pemerintah. Tapi apa? Dalam rangka watawasaw bil haq watawasaw bis sabr. Maka lak pengen Karangasem niku wau bener. La fatana alaihim barokati minas sama. Syaratnya adalah amanu wa taqwa. Amanu wa taqwa. Iman dan bertakwa. Mila dipun sebitakan la tadkhulunal jannata hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabu. Sekali-kali kamu tidak akan masuk surga sehingga kamu beriman. Sing rawuh tak dongake kabeh duwe iman. Amin. Pak Joko kula dongake mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin. Ora Jok. Ya wis dongake muga-muga Joko panjang umur. Jadi wong sak donya mati Joko urip dhewe. Amin. Tapi nambah mboten mantep. Ora rasa nambah-nambah bojo, Jok. Kamu jadilah suami yang setia kayak Gus Miftah. Gus Miftah punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Iya. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Konangan bojoku modar. Pak Surya garwane pinten Pak Surya? Bojomu pira Jok? Sita Jok? Satu saja Jok. Tak kasih tahu Jok. Laki-laki itu punya prinsip nikah itu ibadah, betul? Dan ibadah paling baik dilakukan secara sembunyi-sembunyi. Karena kalau dipamerkan tidak berpahala Jok. Riak. Orang ngajari cerita.
Joko ki kaya soda. Lah ketemu susu pasti gembira. Iya. Masuk. Masuk. Kowe ngerti ra, Jok? Ngopo diarani susu? Mergo jumlahe loro. Lak siji su. Jarene bojone awas kene neko Mas. Alhamdulillah, Jok. Bar tak Fatihah bojoku langsung kondo, "Abah, saya siap untuk dimadu." Wah, seneng aku. Syaratnya apa, Bunda? Asalkan Abah mau diracun matamu aku. Rampung. Kula pengen bedake madu sing asli apa sing palsu, Jok, takono aku. Aku ahli nih madu. Madu taruh di atas meja dirubung semut, palsu, Jok, berarti mengandung gula. Madu taruh di botol, dikocak, dia goyang, palsu, berarti mengandung air. Madu bawa pulang, istri marah, asli, Jok, asli. Bisa dikeruwes raimu, Jok. Alah, apa meneh bojone Joko duwe jabatan, Pak. Wong lanang ki lurahan lho. Bojone ra duwe jabatan, tetep kalah karo bojone. Apa meneh bojone anggota DPR. Wah, kena pasal we, Jok, Jok. Masuk. Lho tenan. Masuk. Masuk. Masuk, Jok. Jangankan awakmu polisi, Jok, Jok. Kiai ku lho pintere kowe ngopo? Diketak bojone goblok dadak tak kandhani. Aku hooh. Aku hooh. Alah mbok kowe Pak polisi kae, ning kantor ning dalan galake kowe ngopo? Hah, hah, hah. Ning omah ketemu bojone kik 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 kene. Wae mbok tenan. Wong wedok dilawan. Apa meneh wong wedok jilbabe coklat. Bah. Endi sing coklat? Sing jilbabe kuning insyaallah nggih. Luwih parah. Jok tak kandhani. Wong wedok kuwi kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan, wong wedok. Betul. Terus Mbak iki tak kandhani, wong lanangi kurang ajar. Ning dalan ndelok bojo ayu, ndelok wong wedok ayu, dia akan teriak, "Wow." Ning omah ketemu bojone, "Weh." Mila Mbak Ike dandanlah yang cantik walaupun kamu sudah punya pasangan. Kenapa? Karena di luar sana pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan, tak kandani. Betul? Mila saya sepakat ibu-ibu, raine glowingnya aku sepakat. Cuman satu hal yang saya minta dari ibu-ibu, tolong rawatlah wajahmu juga tungkakmu. Mana? Raine wayu tungkake, ya Allah. Ayo selawatan dhisik ya. Penyanyi ini mbak-mbak sing jilbabe abang kae. Wah. Hai Mbak. Grup apa iki, Jok? Grup apa iki? Hah? Yapreng. Jenenge Yapreng kok kepiye? Ayo Mas nyanyi ya selawatan yuk. Ayo Nduk, minta lagu apa Bapak Ibu? Oh, Joko Tingkir apa Joko Kendil? Mangku purel matamu lho mangku. Tak ceritani babakan Joko Tingkir. Joko Tingkir termasuk salah satu produk Demak yang luar biasa. Keberhasilan Joko Tingkir niku mergo manut karo titahe Kanjeng Sunan Kalijaga. Beda karo Arya Penangsang. Niki lak akhire Arya Penangsang kali Joko Tingkir niki lak musuhan. Mergo rumangsane Arya Penangsang sing mateni bapake Arya Penangsang niku bapake Joko Tingkir. Lah, wong-wongnya kadang-kadang lucu Kiai. Orang-orang kita tuh nggak berani pejabat ziarah teng makame Kanjeng Sunan Kudus, karena dianggap gagal ngembani Arya Penangsang. Kalau saya bahasanya tak balik, bukan kok Sunan Kudus yang gagal ngembani Arya Penangsang, tapi Arya Penangsang sing ora manut karo Kanjeng Sunan Kudus. Lah mila calon-calon pejabat anggota DPR macam-macam kuwi lak kon ziarah Sunan Kalijaga niku wani, tapi lak kon ziarah Sunan Kudus rata-rata ora wani ya. Soalnya dianggap gagal. Padahal nyuwun sewu, Sunan Kudus mboten gagal, tapi Arya Penangsang mboten manut kalih Sunan Kudus. Lah Joko Tingkir niku lak sak jajane wong biasa mawon.
Tapi mergo manut karo titahe Kanjeng Sunan Kalijaga akhirnya dadi raja dengan gelar Sultan Hadiwijaya di kerajaan namanya Pajang. Lah, kemarin ketika kontroversi lagu Joko Tingkir niku nyuwun sewu. Itu lagunya menghina Joko Tingkir. Menghina dari mana? Justru gara-gara lagu niku nyuwun sewu Joko Tingkir dadi viral. Pencarian nama Joko Tingkir niku tinggi saingan karo Joko Kendil. Itu kan Joko Tingkir ngombe dawet lho. Salahnya apa ngombe dawet? Lah yo ora salah ta, Jok. Justru zamane Joko Tingkir iki anane mung telu, degan kopi karo dawet. Sing salah ki lak Joko Tingkir ngombe boba, kuwi salah. Soalnya zaman Joko Tingkir urung ngono boba. Lah Joko Tingkir ngombe dawet mbok yo men to. Lho saiki lak ngombe dawet dianggap ngenyek. Di demo jenengan karo bakul dawet sak Indonesia. Lho Pak Kiai Surya nyuwun sewu jenengan tindak dari Purworejo teng Kebumen niku nglewati jembatan Butuh. Ana bakul dawet jog jenenge dawet ireng jembatan Butuh. Malah karo bakule disingkat dawet ireng jembatan Butuh disingkat dadi jembatan Butuh. Lho tenan. Jembatan Butuh disingkat dadi jembatan Butuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Yes yo nyanyi Joko Tingkir tapi siire kula ganti. Siire ala Gus Miftah ala NKRI. Ya, oke. Bu DPR selawatan. Iso apa ora kek? Kerja ora mangan cangkemmu iki yo. Wis lemu mangan wae. Tapi aja dangdutan banget li, aja dangdutan banget. Slow aja. Mbak-mbake tadi anu ya, dadi backdrop ya, backing vokal. Sallu ala Nabi Muhammad.